my channel. Kali ini saya mau review, unboxing dan review rel Pioneer Vanadium Power. Oke, buka dulu. Kosong. Ini spesifikasinya. 4 bearing dual color. Ya, rasio 551. Dan ini selalu spool dangkal main. Recommended buat casting, apalagi buat gabusan, cocok ini, pas banget buat di laut juga. Oke. Vanadium Power, Pioneer Vanadium Power. Yang tipe 1000. Tuh. Mantap kan guys. Kita buat lihat dalamannya. Produknya suaranya nggak kencang. Tuh, kuningan coy. Empat ball bearing. Rel murah tapi nggak murahan. Mantap. Mantap guys. Pas guys. Ini pas. Oh. Nggak ada. Masih. Cukup enak. Ini. Oh. Vanadium Pioneer shallow spool, cocok buat casting ultralight. Ya, ini agak sedikit kotor mungkin dari sananya. Tuh, Vanadium Power dari Pioneer.
rekomendasi buat kalian yang suka main ultralight. Harganya murah banget, saya beli di online. Mantap dah. Hunter PE nya kaku banget nih, apa karena masih baru belum dipakai jadi kelihatan kaku. Saya ambil PE 1,5, tes 9 kilo 0,12 mili. Ini kalau di keterangan ini 0,12 mili sama ini kayaknya sih masih kecilan yang ini tuh. Ini PE nya rada kaku, ini lemas banget. Entah ini karena masih baru atau belum dicoba, belum dipakai. Ini multicolor kayaknya sih. Oke. PE nya kaku, harganya sih lumayan terjangkau, tapi kaku banget ini sepertinya. Japan Teknologi X8.